بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou azordi, inshallah, ser frer, ser, kouma nou ti dir semenn pase, alhamdulillah, se enn de bann ibada, dan ibada de salat, ki boukou dimoun, kan nou pe dir dimoun, vedir boukou misie sirtou, nou kapav panse se bann aksion ki li fortman rekomande, li enn sunna, li bon si nou fer li dan sa fason la, et cetera. Me ofe, a la limier de parol Allah subhanahu wa ta'ala, a la limier de parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan nou medit bien, nou pou trouve li form parti dan enn obligasion afin ki enn lot ibada et fet. Ki ibada nou pe koze, ser frer, ser? Nou pa pe koz lor swalat, me nou pe koz lor swalat an jamaat. Namaz dan limem li enn ibada. Me la nou pe koz lor sa sink namaz ki obligatwar pou nou bann misie, kan il s'agit de fer li an jamaat. Eski li rekomande sa, li bon nou fer sa, lakoz nou pou gagn plis rekonpans, oubien non? Li kapav vinn sitan grav ki li amenn koler Allah, ki li kapav amenn namaz la mem pa gagn akseptasion. Donk, se sa ki pou avek nou, inshallah, pou sa de semenn la, ser frer, ser. Nou koumanse par nou dir bismillah. Premie kitsoz, se kwa jamaat? Kan nou dir salat jamaat, ofet, an arab, se sa mem ki nou dir jamaat. Jamaat, se kwa? Derive di mo jama. Jama'a yajma'u vedir reyinir enn kitsoz. Dan langaz arab, kan enn kitsoz li tousel, nou apel li mufrad. Kan li vinn o pliriel, nou apel li jama. Donk, se sa ki nou gagn lemo jama'a, vedir kot ena boukou. Kot ena boukou. Donk, kan nou pe dir salatul jama'a, namaz an jamaat, a ki nou pe refer, ser frer, ser? Sa sink namaz la pou enn misie, sa sink namaz la, vedir Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Isha. Nou pa pe met sunna ladan, nou pa met tarawih, non, non, sa sink la avan. Sa sink la, pou kisannla? Pou enn misie selman. Pou enn madam, li pa rant ladan. Eski li fer li tousel oubien li et akonpagne? Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou. Dan soura 4, soura Nisa, nou pran ayat la avan. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. E kan to parmi bannla e to pe akonplir swalat pou bannla, alor ki enn group parmi bannla debout ansam avek twa. Sa ayat la, li kler, pe koz dan bann moman de ger. E sa, alhamdulillah, kan nou ti fer lor qibla enn pilie, sorry, enn kondision dan swalat, kouma eski nou fer namaz dan moman de ger? Nou ti fer sa isi mem, alhamdulillah. Me ser frer, ser, sa ayat la pe montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lord Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan to dan moman de ger, inn ariv ler namaz, to pa dibout tousel to fer li. Ki to bizin fer? فلتقم طائفة منهم معك. Ki enn group parmi bannla, parmi bann sahaba, debout ansam avek twa. De sa ayat la, ser frer, ser, ena de kiksoz. Enn, dan moman de ger, lennmi pe atake, lavi an danze. Allah subhanahu wa ta'ala permet namaz kat rakat vinn de rakat. Me li pa permet fer namaz la tousel selman. To fer li an jamaat. Deziem kiksoz, dan moman de ger, lavi an danze, Allah subhanahu wa ta'ala permet pa fer namaz la dan direksion qibla. Mem to fer li dan lot direksion, pa fer nanye. Me to fer li an jamaat. Ki pli inportan alor? Ki pli inportan? Li fer kat rakat vinn de rakat. Ok, sa dizon dan vwayaz, si nou gagn sa, oubien kan dimoun malad. Allah subhanahu wa ta'ala permet, demin kan nou pe lager, si qibla dan nou ledo, lennmi devan nou, nou fer namaz la dan direksion lennmi. Me selman to pa rat to namaz e to pa fer li tousel. Kouma to fer li? To fer li an jamaat. Wala, be nou dan moman de ger la. A ninport ki moman lennmi kapav atake. Non. Pou montre nou ki namaz an jamaat, li pas mem avan le nonb de rakat e li pas mem avan direksion qibla. Nou kontign, ser frer, ser. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ordonn nou swalat an jamaat, kan nou a trwa. Nou a trwa. Zis trwa dimoun. Pou nou pa santi nou lib, sakenn fer so namaz dan so ler kouma li anvi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا كانوا ثلاثة فليؤمهم أحدهم." Si zot, bannla a trwa, ki enn parmi bannla debout kom imam. A trwa. Si a trwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e sa, alhamdulillah, la dernie fwa nou ti explik li, idha, kan, enn kondision. Ena lalet fa ki vini, falya'umm, li vinn enn lord lerla. Li vinn enn lord. Ki enn parmi bannla debout kom imam. Sa si trwa sa. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa, ena dir li parmi dan vwayaz. Non, dan vwayaz la, ofet se de, alafin, inshallah, nou vinn avek li. Sa trwa la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz dan basti, dan landrwa. Si ena trwa parmi bannla, enn ladan bizin debout imam. An dot mo, pou bizin debout an jamaat. Mwa, mo res dan enn landrwa, ser frer, ser, get komie mousalman. Get komie masjid. Kouma mo ankor pe rat jamaat? Kouma mo ankor pe rat jamaat? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir, ser frer, ser, "Ma min thalathatin fi qarya wala badwin." Pena trwa personn ki viv dan enn vilaz oubien viv dan enn dezer, la tuqamu fihimus salat, ki zot pa fer swalat an jamaat, illa qad istahwadha alayhimush shaytan. Sertennman, shaytan pou fer ledesi lor zot. Enn vilaz ki grander? Nou pran li. Parski ou kone, alhamdulillah, nou kapav trouv ki wi, mo ena enn later laba, mo ena, be ena masjid laba. Non, nou ta fer li lakaz. Nou, ok. Isi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, lor ki pe met lanfaz la? Mem to dan enn vilaz, leres kretien, leres zwif, leres lezot, me to a trwa, ena trwa ladan. Kapav fer enn jamaat la, wi, non? Si zot pa fer namaz an jamaat sa trwa la dan sa vilaz la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, shaytan pou pran zot sa. De la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa alaykum bil jama'a fa innama ya'kulu dhi qasiya." Sertennman, lelou, li pou devor enn mouton ki lwin avek so troupo. Ki li rekomann nou? Donk, fer swalat an jamaat. Fer swalat an jamaat. Ser frer, ser, parfwa arive nou panse, be wi, sa zafer la nou kone sa. Nou res an jamaat, lakoz lelou li manz enn mouton ki finn egare. Pa'nn dir reste sa. Parski reste mo zwenn ou toulezour. Gramatin mo al aste dipin, mo zwenn ou. Tanto mo lor bistop, mo zwenn ou. Mo debout dan kwin sime, mo zwenn ou. Pa sa zwenn la ki li'nn dir. Ki zwenn ki li'nn dir? Se dan namaz la. Lor ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pran li, li'nn pran li lor trwa dimoun dan enn vilaz. Pena zis zot trwa dan vilaz la, ena konbien dimoun ankor? Me selman si zot lor trwa, zot oblize fer li an jamaat. Parey koumsa mem, ser frer, ser, se la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou fek dir taler la, alhamdulillah, konsernan de personn ti vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avek lintansion fer enn vwayaz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha antuma kharajtuma fa adhina thumma aqima thumma liya'ummukuma akbarukuma." Kan zot sorti pou zot vwayaz, donn azan. Sa se premie regleman. Kan nou fer namaz an jamaat pou bann misie, kot nou ete nou bizin donn azan. Kan enn jamaat pou debout, kot ou pou ete ou bizin donn azan. Non, nou tann enn azan de lwin, to donn isi parski to pe dibout isi, twa. Demin nou finn fer enn sorti ant fami, sipa nou'nn ariv sipa ki landrwa, azan Triolet la vinn ziska Swazi. Ki to pe rod dir par sa? Me sa, boukou azan ariv dan tel, tel landrwa, dan tel, tel plas. Se pa tande ki tien la. Se sa plas la pou ena enn jamaat pou debout, par ki nou fer apel ki pou ena enn jamaat pou debout dan sa plas la? Se par azan. Donk sa dimoun la, li donn azan. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, e ki lepli aze parmi zot debout kom imam. Isi, li pe refer lor lepli aze, parski li konn sa de sahaba ki devan li la. Li konn sa de sahaba ki devan li la, donk li fer loner a selwi ki pli gran, parski dan bann lezot hadith, inshallah, kan nou pou ariv lor la konsernan regleman d'enn imam, nou pou trouve se enn kikenn ki memoriz pli boukou soura, ki debout kom imam. Lefe ki sa de sahaba la, lor Koran, zot ti parey, se la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam permet zot, sa ki pli gran parmi zot debout. Me sa ki avek nou, se kwa? Zot de an vwayaz. E dayer, li vinn avek nou la. Zot an vwayaz, malgre sa dir zot, pa fer namaz la tousel. Fer li an jamaat. Parmi bann hadith ki montre nou, ser frer, ser, ki fer namaz an jamaat, se pa pou gagn plis sawab, se pa enn aksion rekomande, me li sitan inportan ki li pou vinn grav anver lapersonn. Sa hadith la ena boukou riwaya, ena boukou version. Vedir lor sitiasion, evennman ki finn pran plas, nou pran enn sel kom lexanp. Enn sel kom lexanp pou nou konpran, se kan enn aveg ti vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, "Ya Rasoulallah, laysa li qa'idun yaqumuni ila al-masjid." Mo pena enn gid pou amenn mwa ver masjid. Li aveg. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn li permision pou fer namaz dan so lakaz. Li gagn permision la, parski li pena personn. Letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn li permision, li pe ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Atasma'u nida?" Eski to tann lapel, vedir azan? Li vire, li get Leprofet, li dir li, "Wi." Leprofet dir li, "Fa ajib, to oblize reponn alor." Li aveg, li pena personn pou amenn li. Kisannla pou ena pli boukou pitie pou sa oumat la? E li dan natir dimoun, kan enn kikenn aveg, nou ena plis pitie pou li. Si enn aveg rantre, nou pou ena tandans al pran enn sez donn li, pou li pa gagn difikilte. Kan enn kikenn ki sourd rantre, Personn pa reazir. E pourtan sa dimoun ki sourd la, li pa konn koze. De, sans pa marse avek li. Parski si li sourd, kouma li pou koze? Me malgre sa, sa ki aveg la, nou pou ena plis sinpati pou li, nou pou al gete. Imazinn nou si sa se nou, aster le Profet sallallahu alayhi wa sallam. E lapersonn li donn rezon, "Ya Rasoulillah, mo pena personn pou amenn mwa masjid." Le Profet donn li permision. Donk, dan so ka, permisibilite la inn vini, wi, non? Me ki kiksoz inn fer anlev sa permisibilite la? Se tann azan. To tann azan, mem to aveg, mem to pena personn pou amenn twa, to oblize reponn. Kot mo ete la? Kot mo ete la, ser frer? Eski namaz an jamaat se pou vinn ranpli masjid? Se zis non de dir, sorti mars marse, mo al namaz, apre mo retourne enn tigit? Non, se konsernan nou namaz direkteman, ou dan lot fason, se konsernan lalwa din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anlev permisibilite la, zis lakoz sa aveg la finn tann azan. Dan bann lezot riwaya, ser frer, ser, kouma nou dir zot, ena de trwa version de sa hadith la, e enn ladan li dir, "Masjid lwin avek mwa, mo pena personn pou amenn mwa masjid." Li presize, "Masjid lwin avek mwa." Dan masjid lwin, to pena personn, me selman lefe ki to tann azan, to oblize reponn. Lot fer swalat an jamaat, ser frer, ser, eksepte si enn personn ena enn exkiz, e sa nou fini dir li, inshallah, se lot semenn ki nou pou amenn bann exkiz la. Bann exkiz ki permet enn dimoun debout li tousel, li fer namaz dan so lakaz, ser frer, ser, lalwa din inn fini presize. Donk, si mo trouv mwa pa dan leka de bann ki finn presize, bann spesifikasion, mo'nn fini kone kan azan pe done, kot sa mo bizin ete. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man sami'a an-nida falam ya'tihi fala salata lahu illa min udhrin." Selwi ki tann azan e li pa vinn ver masjid, pena namaz pou li, eksepte si li ena enn koz valab, e kouma nou finn dir, inshallah, bann koz valab la, lot vandredi nou pou amenn li. Donk, si ou pena koz valab, ki pa'nn konte la? Namaz mem pa'nn konte. Fer dwa, inshallah, mo pa'nn mor ziska lot semenn, me si inn arive, inn ariv mwa isi kiksoz, definitivman, li pou lor zot responsabilite, al rode kisa bann koz la alor. Parski fodre pa mo panse, kan mo'nn debout dan lakaz, mo'nn fer namaz e mo'nn tann azan, e touzour mo'nn fer. Se pa touzour to'nn fer la. Antan ki enn misie, to ti bizin dan jamaat la, twa. Antan ki enn misie, to ti oblize dan enn jamaat, parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fala salata lah." Pena namaz pou li sa. To'nn tann azan, to an bonn sante, ou pli fasil nou dir, to'nn tann azan, e to pa dan bann ki ena exkiz ki aksepte dan din, pena namaz pou sa dimoun la. Parey koumsa mem, ser frer, ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man sami'a an-nida fari'an sahihan falam yujib, fala salata lah." Li get kouma li presiz li, selwi ki tann azan, li lib. Si nou fini konpran li lib, ki vedir? Vedir enn esklav permet ki li fer namaz dan so lakaz. Get kouma li pou vini la. Lefe ki dir li lib, le kontrer de la liberte, se kwa? To enn esklav. Efektivman, enn esklav, li gagn drwa fer namaz tousel li. Answit, li dir li an bonn sante. Nou fini konpran, se enn dimoun ki malad la, se pa, kouma enn douler latet la, fer namaz lakaz zordi. So douler latet pa anpes li get foutbol selman. Sa non. So douler latet pa anpes li get so seri 30 minit, 30 minit, 30 minit. So douler latet anpes li kwa? Fer zis namaz an jamaat. Kan nou pe dir malad isi, ser frer, ser, li pou vinn avek bann presizion ki malad ki anpes enn dimoun fer namaz an jamaat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, malgre sa li pa reponn lapel, pena salat pou sa dimoun la. Vedir mem li fer, ki'nn ariv so namaz? Sa nou save konte, ser frer. Nou pa pe dir sa pou lezot zot namaz la, pou noumem nou namaz la. Mo dan travay, lakoz klian pe donn bal, mo'nn et ris enn mousala, swadizan pandan yer dan godam, personn, mo'nn fer tou, mo'nn fini fer zoual. Kot sa to'nn fer sa? Pandan yer. Konbien koumsa? Me touzour inn fer, non, pa dekouraz dimoun la. Pa pe, vedir Leprofet ki'nn dekouraze, pa mwa. Leprofet inn dir li, si to an bonn sante, to lib e to fer namaz tousel, be pena namaz pou twa. Leprofet inn dekouraze alor. Ser frer, ser, se lalwa din. Dan lalwa din, pena ankourazman, dekourazman, ena zis swa rekonpans, swa pese. Pena ankourazman, dekourazman kan il s'agit de lalwa din. Kan nou vinn lor bann faver, vedir bann aksion pou motiv bann dimoun, sa se bann lot hadith. Kouma nou ti dir dan le debi, ser frer, ser, atansion ki sa dimoun la, dan fer swalat an jamaat, li evit sa aksion la, li al gagn koler Allah ek so Profet. Fer namaz, se enn bonn aksion. Pa enn bann obligasion. Me selman, ser frer, ser, kouma nou dir, enn dimoun pa kapav fer li o pti boner, kouma li, li oule. Sinon, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer inn dir nou, "فويل للمصلين." Maler lor bann ki fer swalat. Parski pou bizin ena bann mankman, pou bizin ena bann erer ki fer sa dimoun la, malgre ki to pe fer swalat, to vinn enn dimoun ki gagn malediksion. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, ena dimoun li fer swalat, kouma li fer salam, Allah subhanahu wa ta'ala retourn so namaz kouma enn sifon sal dan so figir. Kone ki ete sa? Allah subhanahu wa ta'ala retourn sa personn la, so namaz kouma enn sifon sal dan so figir. Allah subhanahu wa ta'ala pa ti bizin sa namaz la, li. Me sitan ena bann konbien kiksoz ki pa akseptab ladan, Allah pa zis rezet namaz la. Fer diferans, enn kiksoz pa bon, met sa dan kwin, met sa dan kwin. Avek letan mo pran papie la, mo ploye, mwa ki ant profeser, mo zet li dan figir zelev la. Pou mal reponn, li'nn mal reponn la, li. Mo pran papie la, mo met dan kwin, avek mo ploy papie la, mo met li dan so figir. Ki kalite repons ena dan de kalite papie la, alor? Allah subhanahu wa ta'ala pa zis rezet swalat la, me li rann li dan so vizaz, dan so figir, kouma enn sifon sal. Ki to'nn fer dan namaz la, alor? Pourtan dimoun la, li feel, li santi ki li'nn fer namaz. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, ser, bann ki abandonn jamaat, ki bann la arete avek sa. Li pe fortman rekomann nou. Ki fer? Li dir, atansion, sinon Allah subhanahu wa ta'ala pou sel zot leker. Al-khatm, ليختمن الله. Kan nou get leverb, ser frer, ser, get bien, ena enn lam. Lam, kan li vinn lor enn verb o prezan avek fatha, li vinn avek lanfaz. Deziem, leverb li pran enn shadda alafin, noun shadda. Parey kouma, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Pou montre nou lanfaz lor la, ki pou arive, leverb se khatama. Khatm ki vedir? Khatm vedir stamp. Khatm ki vedir? Khatm vedir sele. Khatm vedir lafin. Met enn sele, terminn li lamem. Atansion ki Allah subhanahu wa ta'ala, kot sa met sele, على قلوبهم. Lor zot leker, ليكونن من الغافلين, zot vinn bann insousian. Dimoun la aret pran kont. Ser frer, ser, reget sa dimoun la. Ofet, pou ou trouv li azordi koumsa e kouma ou pe dir, lontan li ti pe fer tou so namaz, premie kiksoz ki Shaitan atak li, se pa fer li rat jamaat. E sa, alhamdulillah, nou ti pas lor la, nou pas lor la inpe vit. Se premie kiksoz ki Shaitan atak enn dimoun, se fer li rat bann sunna. Enn fwa ki li elwagne avek bann sunna ki ena dan namaz, li pou konsantre zis lor sa obligatwar la. Donk, si mo'nn bes mo premie armir devan mwa, si mo'nn bes mo premie defans, li vinn pli pre la. Vedir la, li atak mo jamaat mem aster. Kan li atak mo jamaat, ki li atake ar jamaat la? Li atak mo bann rakat, li fer mwa rant an retar. Pandan 2 mwa, mo rat enn rakat, de rakat, trwa rakat, enn rakat, de rakat, trwa rakat, ziska ki li atak deziem la osi, jamaat, li fer mwa koumans fer li lakaz. Enn fwa ki mo'nn koumans kit bann sunna, dan jamaat aster mo koumans rat rakat. Apartir de la, apre 6, 7 mwa, mo koumans fer namaz dan lakaz. Ser frer, ser, sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala koumans sel leker sa dimoun la. Kan premie sele la vini ki ariv li, li nepli trouv sa enn move aksion ki li pe fer namaz dan lakaz. Li pou rod tou pretex pou dir ou kifer li pe fer namaz dan lakaz. Ayo, kan to al namaz, ayo, deryer sa imam la. Tou pretex bon la. Li pa pe trouve ki ofet so leker inn sele, li pa pe trouv sa aksion ki li pe fer la so gravite. Dan lot hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "والذي نفسي بيده لقد هممت أن آمر بحطب فيحطب ثم آمر بالصلاة فليؤذن لها ثم آمر رجلا فليؤم الناس ثم أخالف إلى الرجال فأحرق عليهم بيوتهم." Serman lor selwi ki mo lavi dan so lame, sertennman si mo ti pans pou ordonn kolekte bann dibwa, answit mo ordonn pou donn azan e pou swalat, answit mo ordonn enn personn pou debout kom imam, e answit mo al ver bann lakaz ki pa finn vinn masjid e mo bril zot lakaz. Sa, seki le Profet inn dir. Vedir, inn ariv ler Isha la, le Profet ki fer? Dir, donn azan, ale debout imam twa. Li atann. Vedir, dizon, enn rakat, de rakat, answit li al kot tou lakaz bann misie ki pe fer namaz, li bril zot lakaz. Ser frer, ser, sa hadith la finn koumans par enn serman. والذي نفسي بيده. Answit, li dir, لقد هممت. Vedir, mo'nn panse. E kan li pe panse, pou met li an pratik, ki kiksoz finn anpes li alor? Bizin enn kiksoz pou anpes li. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, get ki fason li'nn dekrir li. Vedir, li'nn fini desid bien laksion kouma pou pran plas. Ya Rasoulillah, be kifer to'nn aret li? Dan lot hadith nou gagn li, ser frer, ser, li dir, si dan lakaz la pa ti ena bann madam ek bann zanfan. Samem tou. Li donn larezon. Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn larezon kifer li pa'nn fer sa aksion la. Li dir, si dan bann lakaz la pa ti ena bann madam ek bann zanfan, li ti pou fer li, ser frer. Ya Rasoulillah, twa to pe koz koumsa, nou? Pa nou pa'nn fer namaz la, nou'nn fer. Me selman zis mo'nn fer li kot sa? Dan lakaz. Mo lakaz brile, ser frer. Kisannla ki vinn bril sa? Piromann? Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasoulillah, be kifer? Koumsa, sa ki mo pe fer la grav? Si sa grav, sa ki pa pe fer la, ou fini konpran kot li ete la, li. Sa ki pa fer namaz la, kot li ete, sa enn lot la. Me omwin ki nou pe fer, ser frer, vey sa jamaat la. A sak fwa, mazinn nou lakaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti pou ezite, zis lakoz nou madam ek nou bann zanfan. Kan nou get lord de bann, lor namaz an jamaat, depi parol bann sahaba, kifer nou pran li, ser frer, ser, parski san okenn dout, bann meyer zelev ki'nn pas dan meyer liniversite, se bann sahaba. Zot aprann direkteman avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot konpreansion de sa din la boukou pli bien ki pou nou. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, "من سمع حي على الفلاح فلم يجب فقد ترك سنة محمد صلى الله عليه وسلم." Selwi ki tann حي على الفلاح, vinn ver zot sikse, e li pa reponn lapel, li finn sertennman deles sunna le Profet sallallahu alayhi wa sallam. E la nou aret la mem. Parey, le mo sunna isi ki ve dir? Sunna sa fer, fer gagn sawab, pa fer, pa sa sunna la ki pe dir. Sunna isi ve dir prinsip, so fason de fer. Sunna, se pa, be kan nou dir سنة الله، ولن تجد لسنة الله تبديلا. Ki ve dir, Allah ena sunnat, ve dir to kapav fer li, to, non. Sunna ve dir prinsip de fer. Dan so sunnat, kan li rantre, li kontan gard so savat lao. Dan so sunnat, kan li rant dan lakaz, premie kiksoz, li pou gard so elmet, so lakle dan so elmet. Sa so sunnat, sa les li trankil. Ki ve dir sunnat? Si mo fer parey, mo pou gagn sawab kouma li? Non, sa so prinsip, so fason de fer sa. Donk, selwi ki tann azan e li pa reponn lapel, li'nn kit prinsip de fer de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E dan lot parol, ser frer, ser, Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, "من سمع المنادي ثم لم يجب من غير عذر فلا صلاة له." Hadith la nou'nn gete. Mem bann sahaba osi kontigne avek sa. Selwi ki tann mouazin, answit san okenn koz, li pa reponn a sa lapel la, me pena namaz pou li. Pena namaz pou li. To pou fer li lakaz, to pou fer to sounnat, to pou fer tou, to namaz pa pe konte. Pa mwa azordi ki pe amenn sa pou twa, me depi hadith, kelke minit de sela, e mem bann sahaba finn konpran li dan sa fason la. Si to'nn tann azan e to pa'nn reponn, ser frer, sa se lalwa din. Donk, pou mo amenn bann lezot lalwa, pou bizin amenn parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e limem ki montre nou sa. Ki enn kikenn ki tann azan e li pa reponn lapel, pena okenn namaz pou li. Abu Hurairah radiyallahu anh, get a ki pwin zot finn konpran namaz an jamaat. Li dir, si ranpli zorey zanfan Adam avek diplon ki finn fonn, sa meyer pou li ki li tann mouazin e answit li pa reponn a so lapel. Si ranpli zorey zanfan Adam avek diplon ki finn fonn, ranpli li avek diplon, les li koule dan ou zorey, sa meyer pou ou ki ou tann azan e ou pa reponn. Eski moun konpran ki pe dir mwa la? Ki kalite sa zorey la pou reponn kont mwa, pou temwagn kont mwa? Plito ti met diplon ladan, li pa resi tann nanye. Ki mo tann hayya ala salat, hayya ala falah, ser frer, ser, mo pa reponn lapel. Mo pa reponn lapel. Pa dir pa pe fer namaz la, hein? Nou dir bien, nou pa pe koz lor namaz la, nou. Nou pe koz lor namaz an jamaat pou enn misie. To pa reponn lapel, me plito ti met diplon dan to zorey. E dernie, Hassan al-Basri, rahimahullah, ser frer, ser, li dir, mem pou enn mama, sorry, sete sa ki avan nou la, mem enn mama ki dir so zanfan pa al namaz Esha, enn mama dir so zanfan pa al namaz Esha, ser frer, ser, Hassan al-Basri, rahimahullah, dir, sa zanfan la gagn drwa pa ekout so mama. Sa zanfan la pa ekout so mama, parski li'nn anpes zanfan al namaz an jamaat. Pourtan zanfan, me selman pou montre nou labitid. E imazinn nou si enn Hassan al-Basri, rahimahullah, pe dir pa ekout mama. Ki kalite al namaz an jamaat la, li pli inportan ki pou ekout mo mama dan sa interdiksion la? E dernie, ser frer, ser, se kan Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, "Man lam yusalli fil masjid fala salata lah." Sinp. Selwi ki pa fer salat dan masjid, pena salat pou li. Isi, li pe refer a jamaat la mem. Vedir, si to pa fer li an jamaat, ser frer, ser, pena namaz pou li. Wi, ser frer, ser, kouma nou abitie tann li depi bann lezot frer, touletan nou aprann li, li sifi pou enn dimoun ki oule konn laverite, enn sel hadith, li'nn konpran lalwa din. Me pou enn ki pa oule li, vedir li pou swiv so pasion, ou pou met 1000 hadith si devan li, li pa pou aksepte. Pou enn selwi ki oule swiv Leprofet, ou montre li enn sel hadith, li dir, "Wi, namaz an jamaat inportan, li obligatwar, eksepte pou bann rezon, et cetera," li pou aksepte li. Me pou enn ki dir, "Oh non, ou kone, sa pe met lanfaz," li pou rod so pretex. Li pou rod so pretex. Ser frer, ser, de la, kouma sirtou nou kone, dan nou sosiete, li posib demin gagn plas kot bannla fer namaz an jamaat, me selman pa fer Jumma laba. Posib. Dan bann plas travay, et cetera. Me sa, li bon nou kone, ser frer, ser, konsernan bann plas parey, konsernan bann plas parey, li permet ki nou fer salat an jamaat laba. يجوز أداء الصلاة الخمس في المسجد الذي لا تقام فيه الجمعة. Li permet ki nou fer namaz an jamaat dan enn plas ki mem pa fer Jumma laba. Vedir fer so sink namaz. Lindi, mardi, merkredi, zedi, samdi, dimans. Dan vandredi, li fer zis kat. Kifer? Parski Jumma li ferme, pena mem mimbar laba. Donk, eski si mo al laba, apel sa an jamaat? Wi, ser frer, apel li an jamaat. Samem ki dan nou kontex, nou apel sa enn jamaat khana. Konn ena enn ti jamaat khana laba, li an jamaat. Fer Jumma laba? Non. Me tou namaz selman fer. Pa fer zis Maghrib, Esha, oubien nou ouver on and off. Non. fer tou so namaz an jamaat. Zis dan Jouma nou ferme, li permet ki nou fer li dan sa plas la. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir nou konsernan namaz dan masjid, ser frer, ser, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou bann pratik de la gidans. Vedir bann kiksoz ki fer nou gagn plis gidans dan din. E parmi bann pratik de la gidans, se akonplir swalat dan masjid kot donn azan. Enn dimoun ou le plis gidans dan din, konsantre lor namaz an jamaat. Se bann kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn so bann konpagnon pou ogmant zot gidans dan din. Apartir de la, ser frer, ser, sa se zis enn hadith dan enn ka eksepsion, parski kan nou pou vinn avek bann rezon pou nou trouve ki enn dimoun kapav fer namaz individiel, me si so madam ankor lakaz pankor fer namaz, so tifi lakaz pankor fer namaz, kouma li kapav pa rat jamaat la? Premie sa ki nou bizin kone se kwa? Bann rezon la. Li avek nou, inshallah, lot semenn. Answit, fer namaz dan lakaz. Parski mo'nn tann azan, mo oblize reponn, pena sorti de la. Non, mo ena enn rezon, mwa. Bann rezon la, kouma nou dir, inshallah, lot semenn pou amenn li. Be si dan lakaz aster, mo madam, mo mama, mo tifi, mo ser pankor fer namaz, eski mo gagn drwa reyni zot debout fer jamaat? Konpran sa bien, ser frer, kifer nou pa pe dir, parski sa ki mo pou konpran, mwa. Azan inn done, inn dir bizin fer an jamaat, to debout ar mwa taler, hein? Pa sa ki pe dir la. Sa, sa ki mwa, mo'nn anvi konpran. Nou redir li. Sa ki nou pa pe dir la, se kwa? Se sa misie ki tann azan, li get so madam, li dir li, taler nou fer namaz an jamaat, hein? Mo pena pou sorti aswar la. Madam la, inshallah. Pa sa ki nou pe dir. Sa ki nou pe dir, se kwa? Mwa, antan ki enn misie, mo finn gagn bann rezon ki permet mwa fer namaz tousel lakaz, vedir pa al masjid. Letan mo'nn gagn sa rezon la, mo enn parmi sa bann kategori la, e mo tifi isi pankor fer namaz. Donk, pou mo pa rat jamaat aster, ki mo fer? Mo dir li, be to debout ansam avek papa alor. Sa ki nou pe dir isi la. Donk, eski sa jamaat dan lakaz la pou konte? Parski kouma nou kone, ser frer, ser, boukou bann frer, alhamdulillah. Nou dir bien, alhamdulillah, zot ena sa. Kan zot aranz zot lakaz, zot met enn ti plas pou fer wazou. Alhamdulillah. Sa se parmi bann bon sign de sa personn la. Dan so lakaz, li met enn plas pou fer namaz. Alhamdulillah. Me selman, pa pou to fer jamaat la. Kouma to tann azan, to pou bizin ale. Me si to'nn gagn parmi bann rezon, to pe fer li lakaz to tousel, pou to pa rat jamaat la, to res enn kikenn ar twa. Se sa hadith la ki nou'nn amene, raporte par Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, li dir, le mesaze d'Allah ti lapersonn ki ti ena meyer karakter. Ti pe arive enn ler swalat, li ti pe rantre e ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dan nou lakaz. Li ti pe ordonn pou balye e aroz tapi ki ti anba. Answit, li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ti pe fer imam, nou ti pe debout deryer li e li ti pe diriz nou dan swalat. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, se kisannla? Se serviter di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, dan lakaz, li kone pratik Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir ki enn fwa ti vinn kot nou, ofet kot nou se kisannla? Se kot Umm Sulaim radiyallahu anha. Finn ariv ler swalat laba. Finn ariv ler swalat. Donk, kan finn ariv ler swalat, se ki swalat? Enn namaz obligatwar. Enn namaz obligatwar, Leprofet finn ordonn zot pou lav tapi la, aroz li, answit li'nn debout kom imam, li finn fer swalat la. Donk, ser frer, ser, sa hadith la montre nou, kan finn ariv enn rezon ki permet twa pou fer namaz dan lakaz, to resi gagn enn kikenn ar twa, res li ar twa fer jamaat. Res li ar twa fer jamaat, e non pa lapermisibilite pou ki mem si to'nn tann azan, to debout to fer jamaat, parski enn fwa an jamaat, non, letan mo gete, mo de belser, mo tifi, mo ser, pli boukou ki dan masjid. Sannla non. Mem li vinn pli boukou ki dan masjid si, sannla la non, parski to pena okenn rezon, misie, pou to ti dan lakaz sa ler la. Ki masjid? Sa si ena, wi, sa si ena. Ki masjid to pou al fer namaz? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ser frer ser, "يصلي الرجل في المسجد الذي يليه ولا يتبع المساجد." Ki enn personn fer so swalat dan masjid ki pli pre avek li, ki li pa rod bann masjid enn apre lot pou fer swalat dan sa bann masjid la. Sa hadis la, li direk. Enn dimoun, li fer namaz dan masjid ki pli pre avek li. Me, nou dir bien, me, so explikasion li vinn la. Ibn Qayyim rahimahullah, li dir, "وإن كان الإمام لا يتم الصلاة أو يرمى ببدعة أو يلعن بفجور فلا بأس بالتخطي إلى غيره." Si imam la, li pa fer so swalat parfetman bien, ou tann so lektir mem, boukou erer. Dan mo pa kone, mo dir ou, kote namad li pa rise, boukou erer so prononsiasion. Oubien li et akize de bida, sa imam la mo kone. Linn deza dir ki li ena sa kalite krwayans la dan li. Oubien li fer bann pese okler. Okler, be mo pou al debout deryer li la, be li travay kazino. Mo pou al debout deryer li la, li travay tel, tel kiksoz. Si mo ena sa bann rezon la, ser frer ser, mo kit sa masjid la, mo al avek enn lot. Donk, priyorite pou ki masjid? Masjid ki pli pre avek mwa. Me si mo kone imam sa, be ena sa bann kiksoz la, mo pa bizin al tir enn panflet lor li. Me selman mo kone, li ena sa bann, pou mwa, mo ena mo trankilite, parski sa se mo namaz. Personn pa pou kapav fer sa pou mwa. De la, ser frer ser, mo kit sa masjid la, mo al dan enn lot masjid. Enn, konsernan prononsiasion imam, vedir so swalat. Deziem, lor bann lalwa din, vedir li fer bann inovasion. Trwaziem, li fer bann pese okler. Sa personn la, ser frer ser, li permet pou li pa debout deryer sa imam la, e li al dan enn lot masjid. Se pou sa ki Sheikh Uthaymin rahimahullah, ser frer ser, li explik nou. Li explik nou an se ki konsern ki masjid ki nou fer swalat, e li met li dan sa lord la. Premie, li dir nou, rod enn masjid ki nou pou gagn plis khushu. Definitivman, lor ki nou koze premie? Lor prononsiasion imam. Kan imam pe lir, mo pa pe kapav dir ou si pa li pe lir Wadduha la, oubien li pe lir Wattin. So prononsiasion, mo pa pe kone. Zis fodre ariv alafin, ler mo pou kapav dir ou. Deziem, ser frer ser, li vinn avek hadis la, li dir masjid ki pli pre. Trwaziem, masjid ki frekante par pli boukou dimoun. Nou aret la mem. Sa osi nou gagn drwa swazire. Kifer? Parski kan mo dan enn masjid ki ena pli boukou jamaat, kan assalamu alaykoum wa rahmatullah, konbien mo gagne? Bazan lor kantite dimoun ki ena dan sa masjid la. Konbien lape, benediksion, pitie Allah mo pou gagne lor mwa? Bazan lor konbien dimoun ena dan sa jamaat la, mo pou gagn tousala, ser frer. Kan zot fer lor deziem salam, vedir tou kiksoz ki partaze dan sa jamaat la, li vinn pli boukou, tank ena pli boukou dimoun dan mo jamaat. E katriem, ser frer ser, masjid ki pli ansien dan landrwa. Sa osi ena? Wi. Me kifer? Ki rezon? Enn masjid, tank li pli ansien dan landrwa, se enn plas ki inn ador Allah pli boukou dan sa landrwa la. Lakoz sa nou donn li pli priyorite. Get kouma li vini la. Enn masjid ki pli ansien. Se pou sa, ser frer ser, Allah subhanahu wa ta'ala, ki masjid li finn fer vinn so qibla, afin ki tou dimoun vini. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. Premie lakaz ki nou mete pou bann dimoun, se Makka. Premie. Li pa'nn fer li vinn qibla deswit la, me linn aranz li premie masjid. Parski li, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so konesans, li kone qibla pou sanze apre, wi, non? Donk, li fer sa la vinn premie. Alepok, kan bann la ti dan Makka, avan Hijra, ki direksion zot ti pe vire? Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas. Kaaba pa ankor vini. Me selman ti pe fer namaz la, wi, non? Toultan ti pe fer namaz la. Ibrahim alayhis salam ti pe fer namaz la, wi, non? Ti pe fer namaz la. Bann la finn fer namaz la. Pa kestion qibla la, qibla apre sa. Tank to pli ansien, ena pli boukou sijda inn fer la, wi, non? Ena pli boukou ladorasion inn fer isi la, wi, non? To gagn priyorite alor. To gagn priyorite, se dan sa klasman la ki li vini, ser frer ser, enn, masjid ki pou amenn mwa gagn plis konsantrasion. Deziem, sa ki pli pre. Trwaziem, ki ena pli boukou dimoun dan jamaat la. E katriem, enn masjid ki pli ansien dan landrwa. Parmi bann kiksoz ki nou bizin pran kont, ser frer ser, konbien dimoun sifi pou gagn enn jamaat? Konbien dimoun? Kapav dir, be, li sinp, de, li pa sinp, de direkteman. Kifer? Parski dan langaz arab, kote gramer, nou gagn singilie, duel, pliriel. Dan lezot langaz, nou gagn singilie, pliriel. Vedir enn, kouma li, enn, singilie, kouma li vinn de, pliriel. Sa dan tou langaz sa. Me dan arab, enn, singilie, de, li pa vinn pliriel, li vinn duel. Answit, kan gagn trwa, lerla li vinn pliriel. Donk, eski sa duel la kont kom jamaat? Wi, ser frer, ser, li kont kom jamaat. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا أنتما خرجتما فأذنا ثم أقيما ثم ليؤم أكبركما." Kan zot de sorti an vwayaz e ariv ler swalat, ki zot donn azan, answit zot donn iqama e answit le pli aze parmi zot de debout kom imam. Hadith ki ti avek nou kelke minit, se hadith ki montre nou, ser frer, ser, mem to avek de, apel li enn jamaat. Mem to avek de, apel li enn jamaat. Donk, li sifi ki demin, kelkeswa larezon, lor rezon, alhamdulillah, nou konpran li, lor exkiz konsernan lakaz, sa avek nou lot semenn, inshallah, me minimem pou mo fer enn jamaat, ser frer, ser, li sifi ki dimoun la, zot a de, zot a de personn. Ibn Qudama, rahimahullah, li dir, jamaat li konkli avek de personn a monte. Nou pa konn okenn diverzans ladan, e Abu Musa finn raporte ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, de personn a monte se jamaat. De personn a monte, se jamaat, ser frer, ser, sa li kler, ki de dimoun debout pou fer enn swalat, li kont kom enn jamaat. Parmi bann dernie kiksoz ki nou aprann, ser frer, ser, tanki ena pli boukou dimoun, sa li meyer. Kouma nou finn dir taler la, tanki ena pli boukou dimoun dan masjid, dan masjid ki mo ena, mo ena de masjid, toulede, alhamdulillah, imam li bien, zot preske mem distans avek mwa, e mo konsantre parey dan toulede, me lakel ki mo donn priyorite, sa ki mo ena pli boukou dimoun. Sa ki mo kone par mwa, ki pou gagn pli boukou jamaat, pli boukou dimoun dan sa masjid la, se li ki mo donn priyorite. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, swalat d'enn personn ansam avek enn lot personn, sa li pir, sa li pli pir opre d'Allah ki swalat ki li fer individielman. Vedir, dan plas mo ti fer tousel, mo'nn resi gagn dimoun ar mwa, sa li meyer. Answit, e swalat ki enn personn fer a de, sa li pli pir ki swalat ki li fer avek enn personn. Enn dimoun fer namaz li tousel, li gagn enn dimoun debout ansam ar li. Sa deziem la meyer ki li fer li tousel. Sa de dimoun ki'nn debout la, zot gagn trwaziem dimoun vinn avek zot. Sa li meyer ki dibout a de. Ki pe montre nou la? Tank enn dimoun ogmante dan jamaat la, namaz la vinn pli meyer. E koumsa le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan ena boukou dimoun, sa pli ser a Allah, vedir li pou, sa Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan. Tank ena pli boukou dimoun dan enn jamaat, ser frer, ser, enn, namaz la pou vinn pli meyer, deziem, Allah subhanahu wa ta'ala pou pli kontan sa namaz la. E dernie hadith, li kom swit, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, swalat ki de personn fer, enn debout kom imam pou lot, sa li pli kontan opre d'Allah ki swalat ki kat personn fer separeman. De dimoun, zot dibout, zot fer namaz ansam la. Sa Allah pli kontan ki kat namaz, selman sakenn inn fer li individielman. Donk, se pa kantite ki Allah pe pli kontan la. Ki li pli kontan? Sa jamaat la. Pourtan, dan jamaat la, ena konbien dimoun? Zis de. Laba, kat dimoun inn fer namaz. Allah pli kontan sa de la. Kifer? Parski zot inn fer li an jamaat. Hadith la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e swalat ki kat personn fer an jamaat, enn debout kom imam parmi zot, li pli pir opre d'Allah ki swalat ki wit dimoun fer separeman. Wit dimoun debout fer namaz, wit dimoun debout an jamaat, enn debout imam ladan. Ser frer, ser, Allah, sorry, kat dimoun debout fer enn jamaat, mem zot lamwatie de sa nonb la, Allah pli kontan sa kat la. Laba ena wit, lamwatie pou lamwatie. Me selman sa kat la pe debout an jamaat, e dan dernie parti de sa hadith la, li dir, e swalat ki wit personn fer, enn debout kom imam, sa Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan ki 100 personn fer separeman. Si wit dimoun debout dan enn jamaat, mem si 100 dimoun pe dibout pe fer namaz individielman, 100. Lakel ki Allah pli kontan? Sa wit la, mem li tigit. Dan 100, ena 12 kout wit. 12. Me selman Allah pli kontan sa wit la. Lakoz ki fer, ser frer? Lakoz pe fer li an jamaat. Sa, sete sa ki avek nou azordi. Kouma nou finn dir, ser frer, ser, se enn ibada dan limem. Fer namaz an jamaat pou bann misie. Se pa enn rekomandasion, se pa enn kiksoz ki pou amenn nou gagn plis rekonpans, me li parfwa li vinn lor bann kiksoz ki nou namaz kapav et rezete. E inshallah, lot semenn, kouma nou finn dir, ser frer, ser, pou nou dernie sesion, lefe ki Ramadan pe vini semenn answit, inshallah. Donk, dernie kiksoz ki pou avek nou, kan eski kapav fer namaz sel, kouma nou finn dir, bann rezon ki permet enn misie fer namaz tousel dan so lakaz. Answit, lerla nou fer zot kone, inshallah, apre Ramadan, kan nou pou kontigne. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.